Teitl y darn ydy Popin Candy, a dwi wedi cael comisiwn gan y Pror i gyfansoddi darn ar gyfer eu taith nhw'n ystod 2022. Ac wrth gwrs oedd y modd cyfuno hynny wedyn gyda Gŵyl Gerdd Bangor sydd yn digwydd yn Pontio ar y 12 o Chwefror eleni. Wel, oedd ffidio ysbrydoliaeth am y darn yn reit anodd i ddechrau, ond gamau y synhwyrau ydy thema yr wyl, doedd dim blasu wedi cael ei gyfro yn ystod y cyngherddau, felly oedden ni'n teimlo wrach, dylsyn ni ganolbwyntio ar hynny, ac wedyn edrych yn ôl at fy ieuenctid a meddwl am beth oedd yn ynghyffroi adeg hynny, a dyna Popin Candy oedd un o'r pethau hynny. Dim wrach y blas, ond yr teimlad yma sydd yn y geg o flasu'r peth a'r popio sydd yn gysylltiedig gyda hynny. Lly mae'r darn yn mynd am ryw daith sonig sydd weithiau yn cyfleu hynny, ond weithiau yn cyfleu yr edrych ymlaen i gael y profiad yma. Ac wedyn at ddiwedd y darn mae yna ryw enghraifft bach o Popin Candy, ac os di'r gynulleidfa yn dod draw, mi gan nhw yr flasu hynny hefyd. Mae Gŵyl Gerdd Bangor yn cael ei chynnal ar yr 11 a'r 12 o Chwefror, ac yn ffurfio rhan o ddathliadau cerddoriaeth cant y Brifysgol. Ac fydd Popin Candy yn cael ei berfformio gan y Pror ar y 12 o Chwefror yn Theatr Bryn Terfel am hanner awr wedi saith. Dowch yn llu!